Ini Samantha. Ini? Samantha. Oh, iya. Ah, torang so pigi di bulan ini. So mo sampe di bulan. Soalnya na sampe di bulan, di pulang torang. Bulan purnama. Mana tahu ini so mo pulang, so? Memang pulang. Mana bilang torang mo pi di bulan. Ini di mana ini? Di rumah. Nah, so tahu satu rumah? Ya, ini di rumah. Bulan itu. Bulan and pulang is same thing. Ngana bilang ngana mo pi mana? Torang mo pi di bulan. Mo pi di bulan torang. Ini di bulan, bulan and pulang is same thing. Stop it! Nanti mau pulang pun juga pi di bulan. Ngana bilang ngana so lala. Karena lala. So lala ngana. So lala tadi da bermain, ada lari-lari di San Diego tadi. So bermain. Jadi ngana suka mo pi di mana ini? Jadi ngana suka mo pi mana? Mau pi di bulan. Oke. Pi baganti dulu, torang kong pi di bulan, oke? Kong tong Mami mau ba apa di rumah? Baganti dulu, so lala. Ini mau baganti bagini jo. Bagini jo? Masa mo pi di bulan nda baganti? Torang mo pi di bulan, di mana? Mami mau pergi, mami mau baganti bagini jo. Baganti dulu, mandi dulu, supaya torang Uling mau baganti. Iyo, supaya torang mo terbang, mo pi di bulan, so nda lala. Ati Uling mau, Ati Uling so bawa Ati Uling pe baju di rumah. Ya, enggak, Tante Ati Uling mau pulang. Wait, what? Parkir di belakang pa kita itu. What you doing in my face? Torang mo pi di bulan, to? Tio? Torang nda mo pulang. Hah? Pulang dulu mandi. Mandi badan jo. Iyo. Bukan kepala. Iyo. Sudah, so sampe. Kita kepala so lupa. Oke. Torang so